Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Канаш районӗнче Агния Кондратьева 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Чӑваш Енре вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ юлашки ҫулсенче икӗ ҫул ӳснӗ. Водительсен ҫӑмӑлттайлӑхне пула ҫынсем вилеҫҫӗ. Руль умне ӳсӗр ларакансен тӗлӗшпе пӗлтӗр 5000 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсем Шупашкар пуласлӑхӗ. Пултаруллӑ студентсене премипе чысларӗҫ. Кашни ҫитӗнӗве халӑх туптать. Унта кашнин тӳпи пур. Эпир вӑй-хала шеллемесӗр ӗҫлекен, пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвакан ҫынсене сума сӑватпӑр. Вӗсемпе мӑнаҫланатпӑр, тивӗҫлипех мухтанатпӑр. Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне яракан черетлӗ ҫырӑвне ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ. Оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ сессие депутатсем ҫеҫ мар, тӗрлӗ шайри тӳре-шара, общество организацийӗн хастарӗсем, предприяти ертӳҫисем, пурӗ пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Мероприяти теле тата радиоэфирта пынӑран ун сӑмахне пӗтӗм республика тимлерӗ. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе кӑҫал пирӗн республикӑра Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ. Ҫакӑ мӗнпур ӑрӑва пӗрлештерессе шаннине пӗлтерчӗ вӑл. Патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ – ҫынна пурнӑҫ тӑршшӗпе тивӗҫлӗ пурӑнма, аталанма майсем туса парасси. Ҫыннӑн ӗҫӗнчен, вӑл мӗнле ӗҫленинчен ун пурнӑҫӗ килет. Ун пурнӑҫ пирӗн республикӑн пурнӑҫӗ, пирӗн государствӑн пурнӑҫӗ ҫын мӗнле ӗҫе тимхӗрсе тунинчен килет. Михаил Васильевича пурте пӗлетпӗр, вӑл ачаран ӗҫленӗ ҫын, ҫавӑнпа та вӑл ӗҫлӗх ҫыннӑн шайне ӳстерсе пырасшӑн. Тин ҫуралнӑ ачасен пурӑнаслӑхӗ енӗпе Чӑваш Республики ытти регионсенчен малта. Ача ҫуратакансен йышӗ тӑваттӑмӗш ҫул вилекенсенчен ытларах. Ҫамрӑк ҫемьесене хавхалантарас тӗллевпе Михаил Игнатьев республикӑри амӑшӗн капиталне парассине 2018-мӗш ҫул вӗҫӗччен тӑснине пӗлтерчӗ. Ҫулсеренех республика бюджечӗн 30 процентне вӗрентӳ тытӑмне аталантарма яраҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ача сачӗсем хута янӑран виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур пепкене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Муниципалитетсен 60 процентӗнче пачах черет ҫук. Кӑҫалтан вара шкулсем тӑвассипе федераци программи ӗҫлеме пуҫлать. Михаил Игнатьев ҫак ӗҫе бизнеса та хастар хутшӑнма чӗнсе каларӗ. Ку енӗпе республикӑн опыт пур. Иртнӗ ҫул республикӑри 43 шкул ачи Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑра ҫӗнтернӗ. Вӗсене хатӗрлекен вӗрентекенсене хавхалантарас тӗллевпе 250 000 таран премисем пама йышӑннӑ. Тӑван ҫӗршывне суйласа илме ҫук. Ӑҫта вот пурӑнан, ҫавна пурӑнан. Ахай, ҫавӑнпа та Чӑваш Республикинче пурӑнакан тутарсем комфортлӑ пурӑнаҫ. Вӗсем вӗсем валли пурте пур. Учреждени культуры, образовательные учрежденисем. Хӑйсем хастарлӑ пулсан пурнӑҫ кӑшта пурӑнсан ҫавна лайӑх. Чӑваш Республика вӑл пирӗн республика. Экономикӑна инновациллӗ предприятисен шучӗпе аталантармаллине каларӗ Михаил Игнатьев. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене паянхи меллӗ майсемпе усӑ курма сӗнчӗ. Технологие ҫирӗп пӑхӑнни тухӑҫа 30% таран ӳстерме май парать. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пӑхса тӑрассине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Унпа тӗллевсӗр усӑ куракансене ҫирӗп явап тыттарӗҫ. Ял хуҫалӑхне аталантарас пуласшӑн пирӗн республикӑра пысӑк предприятисене аталантармалла. Ну, ун пеккисем нумай нумай ӗҫсем тунӑ. Вот чӑх-чӗп ҫитӗнтерсе вӗсен аш-какайне туса илесси, сысна комплексӗсем, ӗне фермисем пысӑк ӗне фермисем ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах фермерсем ҫинчен те, ҫавӑн пекех ялта пурӑнакан ҫынсем ҫинчен манса кайма кирлӗ мар. Ялти ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсене, уйрӑмах агропромышленноҫра тӑрӑшакансене, ҫурт-йӗр тума патшалӑх енчен малашне те пулӑшӗҫ. Строительство енӗпе Чӑваш Республики Атӑлҫи тӑрӑхӗнче малта. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ хваттерсем хӑтлӑ тата йӳнӗ пулмаллине каларӗ. Авариллӗ ҫуртран куҫармалли программӑна Чӑваш Ен вӑхӑтлӑ пурнӑҫлать. 2017 ҫулта программӑна кӗнӗ мӗнпур ҫынна хваттерпе тивӗҫтерӗҫ. Михаил Игнатьев кӑҫал Патшалӑх Думин тата Патшалӑх Канашӗн суйлавӗ иртессине аса илтерчӗ. Пурне те тупӑшӑва халӑха улталамасӑр хутшӑнма сӗнчӗ вӑл. Ҫынсем кашни кандидата унӑн ӗҫне кура хаклаҫҫӗ. Ҫакна иртнӗ суйлав та ҫирӗплетрӗ. Эпир пурте ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ ҫынсем. Кашни тӗрлӗ сферӑра вӑй хурать, кашнин хӑйне евӗр тавракурӑм. Ҫапах та эпир пурте тӑнӑҫлӑ та вӑйлӑ республикӑра пурӑнасшӑн. Раҫҫей, Чӑваш Ен, тӑван халӑх ырлӑхӗшӗн, пуласлӑхӗшӗн тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлесшӗн. Ҫирӗппӗн аталанакан республикӑра, вӑйлӑ ҫӗршывра пурӑнас ӗмӗт пирӗн тӗп тӗллев. Ҫак шухӑш кашни ҫын чӗрине кӗрсе вырнаҫасса шанатӑп. Михаил Игнатьев хӑй ҫырӑвне пӗр сехет вуларӗ. Пирӗн ӗҫтешсем шутланӑ тӑрӑх, республика Пуҫлӑхӗн калаҫӑвне 20 хут алӑ ҫупса татрӗҫ. Ҫапла майпа пухӑннисем ун сӑмахӗсемпе килӗшнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Сергей Рябчиков, Олег Якимов, Игорь Зверев. Республика бюджетне кризис тапхӑрӗнче пӗр ҫуллӑха ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ пулин те правительство малашлӑха та палӑртать. Паян министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче хысна ҫитес ҫулсенче мӗнле пулассине сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырӑвӗнчи тӗп тӗллевсене пурнӑҫламалли мероприятисен планне хатӗрлеме хушрӗ. Ҫырӑва вӑл республикӑра пурӑнакансен тата общество организацийӗсен сӗнӗвӗсене кура хатӗрленине пӗлтерчӗ. Халӑх пирӗнтен ҫак ӗҫсене пурнӑҫлассине кӗтет, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Раҫҫейре коррупципе кӗрешес енӗпе те нумай ӗҫлеҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта пирӗн республика ку енӗпе пилотлӑ регион пулнӑ. Ҫавна май ӑна чакарас тӗллевпе шалти ӗҫсен органӗсем те, ку енӗпе ҫыхӑннӑ ытти тытӑмсем те нумай ӗҫленӗ. Коррупцие 30 процента яхӑн чакарса республика бюджетне 500 миллион тенкӗ тавӑрнӑ. Ларури тепӗр ыйту Чӑваш Республикин 2030-мӗш ҫулчченхи бюджечӗ тавра ҫаврӑнчӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи экономика питӗ йывӑр лару-тӑрура. Пӗтӗмӗшле тухӑҫ 60 процентран кӑшт ҫеҫ иртет. Ҫавна май тӑкаксене кӑшт хӗстерме тивет. Ҫапах та чи кирли валли укҫа тупӑнатех. Чи кирли шутне вара вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавӗ, культурӑпа спорт тата халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси кӗрет. Унсӑр пуҫне производство инфратытӑмне аталантарма та вӑй ҫитерӗҫ. Республикӑра тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттермелли тата регионсемпе муниципалитет пӗлтерӗшлӗ автомобиль ҫулӗсемпе сооруженийӗсене юсассипе те нумай ӗҫлӗҫ. Кун валли миллиард ҫур тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. Анчах строительсене укҫа тӳличчен малтан вӗсем тунӑ ҫулсен пахалӑхне тӗрӗслӗҫ. Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри карап тӑвакансен корпорацийӗн представителӗсемпе Михаил Калугинпа Александр Новолоцкийпе Шупашкарти электроаппаратура завочӗн генеральнӑй директорӗпе Александр Федотовпа тӗл пулчӗ. 2016 ҫул пуҫламӑшӗнче Раҫҫейри карап тӑвакансен корпорацийӗ Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче ҫине-ҫине канашлусем ирттерет. Унта карапсем валли тӗрлӗ пайсем кӑларма пуҫласшӑн. Ҫапла майпа хальхи вӑхӑтри ҫивӗч ыйтӑва татса парасшӑн. Ют ҫӗршывра кӑларнӑ электротехника хатӗрӗсем вырӑнне хамӑрӑннипе усӑ курасшӑн. Асӑннӑ корпораци Чӑваш Енри ытти заводпа та тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн, тӗрлӗ проектсем пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ҫеҫпӗл пултарулӑх академийӗ нумаях пулмасть ҫеҫ уҫӑлнӑ. Ҫапах та яш-кӗрӗм унтан тухма пӗлмест. Алла Салаева вице-премьер, Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ стипендие тивӗҫнӗ студентсене чысларӗҫ. Эпир Шупашкар хулин пуласлӑхӗ преми ҫӗнтерӳҫисемпе палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем вӗренӳре лайӑх паллӑсемпе ӗлкӗрсе пынисӗр пуҫне вӗсене ку енӗпе Раҫҫей шайӗнче час-часах палӑртаҫҫӗ. Ӑслӑлӑхра инноваци енӗпе хатӗрленӗ проектсене хутшӑнса тӗрлӗ грантсем илме тивӗҫеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ыркӑмӑллӑх акцийӗсем ирттерсе волонтерсен юхӑмӗнче те хастар. Ҫитӗнӳсене кура вӗсене Чӑваш Правительстви тӗрлӗ енлӗ пулӑшма, хавхалантарма тӑрӑшать. Ҫулсерен республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ стипендине параҫҫӗ. Ҫеҫпӗл пултарулӑх академийӗнче пултаруллӑ яш-кӗрӗме чысларӗҫ. Эпир Шупашкар хулин пуласлӑхӗ премие тивӗҫнисене те сцена ҫинче хаклӑ хӑнасем саламларӗҫ. Ӑна кӑҫалхипе пӗрремӗш хут параҫҫӗ. Конкурс йӗркелӳҫисем 80 ытла заявка пӑхса тухнӑ. Вӗсене пӗрремӗш турта интернет-сасӑлавра палӑртнӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта кашни номинацире виҫшер ҫын хӑварнӑ. Вӗсенчен ҫӗнтерӳҫӗсене конкурс комиссийӗн суйламалла пулнӑ. Аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсен чи лайӑх студентсен канашӗ номинацире Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫӗнтерчӗ. Ольга Семенова студентсен канашӗн ертӳҫин ҫумӗ пулса улттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Ҫак конкурсра эпир тӳрех хутшӑнас терӗмӗр кӑҫал. Ҫак конкурс пирки пӗтӗм республикӑра, хулара тата пӗлтернӗ хыҫҫӑн. Мӗншӗн эпир ҫак конкурсра ҫӗнтернӗ? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн студентсен канашӗ чи пӗрремӗш канаш тесе те калама пулать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн канаша кӑҫал 25 ҫул пулать. Комсомолсем пӗтнӗ хыҫҫӑнах тӳрех пирӗн студентсен канашне пуҫарса янӑ. Пуҫарса яраканӗ вӑл Олег Николаевич Викторов пулнӑ. Халӗ вӑл пирӗнпе. воспитани енӗпе ӗҫлет. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалласа ӗҫлекен ҫамрӑксен чи лайӑх канашӗ номинацире чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех чи лайӑх ӗҫ отрячӗ, ҫамрӑксен ҫулталӑкри асра юлмалли мероприятийӗ тата ытти номинаци те пулчӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков, Республика. Чылай чухне аварисен тӗп сӑлтавӗ яваплӑха туйманни. Хӑш-пӗр водитель ҫанталӑк условийӗсене шута илмесӗр хӑвӑртлӑха чакармасть, хирӗҫ килекен транспорт енне тухать. Ҫакӑ пӗтӗмпех инкек патне илсе ҫитерет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ республикӑра аварире 10 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче паян иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкар районӗнчи Апаш ялӗ ҫывӑхӗнче пулнӑ пысӑк аварие интернет уҫлӑхӗнче анлӑ сӳтсе яврӗҫ. Фура водителӗ Ҫӗрпӳ ҫулӗ ҫине тухма хӑтланнӑ. Ҫул пӑрлӑ пулнӑран 33 ҫулти водитель руле тытса чарайман, урапа ҫул варринчи карта ҫине тӑрӑннӑ. Вӑйлӑ ҫапӑннӑран кабина фурӑран татӑлса хирӗҫ килекен транспорт енне вӗҫсе кайнӑ. Прицеп вара 180 градус ҫаврӑнса ҫапӑннӑ. Ҫавна май ҫул ҫине нефтепродукт тӑкӑннӑ. Пичкесем ҫине ҫӑмӑл автомашина тата «Газель» пырса тӑрӑннӑ. Телее, ҫулӑм тухман, вилнисем ҫук. Аварире фура водителӗ тата пассажирӗ аманнӑ. Экспертиза кӑтартӑвӗ тӑрӑх пысӑк тиевлӗ машина водителӗ эрех ӗҫни паллӑ. Ку пӗр тӗслӗх ҫеҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Республикинче 1612 авари пулнӑ. Ҫапах та ку кӑтарту малтанхи ҫулхипе танлаштарсан лайӑхланнӑ. Анализсем тӑрӑх пӑхнӑ тӑрӑх пӗтӗм аварисем, дорожно-транспорт ӗҫӗсем 16% чакарнӑ ӗнтӗ. Ҫул ҫинче инкекре вилнисенче пирӗн республика 15% ытла, аманнисем 10% ытла. Автотранспорт шучӗ ҫулсерен ӳсни те чӑрмав кӳрет. Паян пӑхсассӑн ҫул ҫинче ӗнтӗ 45 000 ытла транспортное средство только федеральный трасса ҫинче пӗр суткӑра иртсе каять. Ӑна шутлассӑн пӑхсассӑн ӗнтӗ инкекӗсем кашни кунах пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те ӗнтӗ асӑрхаттарса калатпӑр. Учительсене те, ачасене те. Эпир профилактический мероприятие детское удерживающее устройствӑна ахаль мар тумастпӑр ӗнтӗ. Ку вид наказани мар, ку предупреждение профилактики вӑл. Пӗлтӗр ҫул-йӗр инкекӗнче 12 ача вилнӗ. Сӑлтавӗ автомобильте ятарлӑ кресло пулманни, пӗчӗкскерсен сумки е тумтирӗ ҫинче ҫутакан паллӑ ҫакманни. Куншӑн ашшӗ-амӑшӗ кӑна мар, вӗрентӳ учрежденийӗсем те яваплӑ. Вӗрентекенсен ачасене ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки лайӑхрах ӑнлантармалла. Аварисен тепӗр сӑлтавӗ ҫамрӑксен ҫӑмӑлттайлӑхӗ. Уйрӑмах икӗ-виҫӗ уйӑх каялла права илнисем асӑрханмасӑр ҫӳреҫҫӗ. Айӑплисене явап тыттараҫҫӗ, чылай чухне инкек пулнӑ хыҫҫӑн. Ҫавна май автошкулсен программине улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Харпӑр хӑйне тата ыттисене хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Ҫавна май инкексен шучӗ чакасса шанаҫҫӗ инспекторсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Взятка илме хӑтланнӑшӑн икӗ ҫул ҫирӗп режимлӑ колонире юсанӗҫ. Шупашкарти Ленин район сучӗ тӗп хулара пурӑнакан икӗ арҫын тӗлӗшпе ҫакӑн пек йышӑну тунӑ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗ Кирилл Викторов тата Александр Белов тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ. Следстви тата суд палӑртнӑ тӑрӑх, 2014-мӗш ҫул вӗҫӗнче ҫак икӗ арҫын хӑйсене ҫыхӑнтаруҫӑ пек кӑтартса Шупашкарта пурӑнакан пӗр хӗрарӑм патне пулӑшупа тухнӑ. Унӑн тетӗшӗ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе чарса лартма шантарнӑ. Ҫак ӗҫе вӗсем 700 000 тенкӗлӗх хакланӑ. Укҫа-тенке хӗрарӑмран пайӑн-пайӑн 520 000 тенкӗ илнӗ. Пӗлтӗр Кирилл Викторова черетлӗ сӗтев илнӗ самантра тытса чарнӑ. Преступление унӑн юлташӗ Александр Белов та хутшӑннӑ. Тӗрӗссипе Викторов та, Белов та шар курнӑ хӗрарӑмӑн тетӗшне пулӑшма пултарайман. Вӗсем ултавҫӑсем пулнӑ. Следстви вӑхӑтӗнче айӑпланакансем тӗп хулара пурӑнаканӑн укҫи-тенкине тавӑрса панӑ. Хальлӗхе суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗмен-ха. Канаш районӗнчи Аслӑ Мами ялӗнче пурӑнакан Агния Кондратьева ҫак кунсенче 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та ӑшӑ салам янӑ. Савӑнӑҫлӑ ҫак куна Агния Кондратьевна ял-йышпа уявларӗ. Кун пирки пире Канашри телестуди пӗлтерет. Авалхи грек чӗлхинчен куҫарсан Агния таса, ҫутӑ тесе куҫать. Ку йӑлтах Агния Кондратьева ҫинчен. Сӑнӗ-пичӗ йӑл кулӑпа ҫиҫет, куҫӗнче те пурнӑҫа юратни сисӗнет. Вӑл чӑн-чӑн ӗҫ ҫынни. Ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван тӑрӑхри маттур хуҫалӑхра ӗҫленӗ. Выльӑх ферминче сысна пӑхнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра улма пуҫтарать вӑл. Кӑҫал ман панча улма та пуҫтарчӗ. Хам панча пырсах пурӑнкаларӗ. Веҫех тӑвать, вут та ҫӳрет. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хӑйне тивӗҫлӗ мӑшӑр тупайман, ҫавӑнпа качча кайман. Пӗр ывӑл ҫуратнӑ, халь 5 мӑнукӗпе тата 5 мӑн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Аслӑ Мамире Николай мӑнукӗ патне пурӑнма куҫнӑ ватӑ кинемей. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатма администраци ӑна ҫак кунсенче черете тӑратнӑ. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ илемлӗ хурӑн, ҫавӑн чухлӗ эсӗ тӑванӑм курӑн. Аслӑ Мамири вӑтам шкула Агния Кондратьевӑна саламлама депутатсем, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ, культура ӗҫченӗсем, унӑн тӑванӗсем пухӑннӑ. 100 ҫулхи хӗрарӑма хӗллехи сивӗ кунсенче ӑшӑ пултӑр тесе алсиш, ҫурӑм ӑшши, ҫӑм тутӑр парнелерӗҫ. Тутлӑ тӗлӗксем курма минтер, чуна савӑнтарма ӳкерчӗксем пачӗҫ. Ҫитӗнекен ӑру ватӑна вӑрӑм ӗмӗрлӗ, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма сунчӗ. Ҫамрӑксем усалпа тӗрӗсмарлӑха хирӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти кинотеатрта «Битва за Новоюжску» фильмӑн премьери иртрӗ. Нумай сериллӗ фильма Чӑваш фильм наци киностудийӗ ӳкернӗ. Хальлӗхе ун пӗрремӗш серине хаклама май пур. That's why I know, yes, I know, hallelujah, I just love him so. Командӑна пухма ҫӑмӑлах пулман, тет Юрий Спиридонов. Геройсене тупма ятарлӑ кастинг та ирттернӗ. Актерсем ахаль ҫынсем, Шупашкарта пурӑнакансем. Вӗсен хушшинче пӗр профессионал артист та ҫук. Ҫапах та пурте вӗсем палӑртнӑ ӗҫе чунтан пурнӑҫланӑ. Сериала 16 ҫултан аслӑрах куракансем валли хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе 15 сери ӳкерме палӑртнӑ. Ятӗнченех паллӑ фильм Шупашкарти чи пысӑк микрорайонта Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем пирки. Ҫамрӑксем урамра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене хирӗҫ тӑма, тӗрӗсмарлӑха тӗп тума кар тӑраҫҫӗ. Тӗп сӑнар ҫамрӑк та чипер пулин те хаяр та хӗрхенӳсӗр. Сӑлтавне вара фильмӑн пӗрремӗш серийӗнчех кинотеатра кайса пӗлме май пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.